menjadikan hamba-hamba-Nya menyebut nama-Nya. Allah menginginkan nama-Nya masyhur di alam ini. Allah menginginkan beuna ureuëng turi Allah. Dalam hadis qudsi, Allah mengatakan, "Kuntu kanzan makhfiyan." Adalah Lôn, Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Nyoe bahasa modern, misteri. Hana ureuëng turi, hana teutupat. "Fa ahbabtu an u'rifa." Maka ingin Aku ada orang mengenalnya. "Fa khalaqtu khalqa." Maka Aku ciptakan makhluk. Ka geupeugét makhluk, salah sidroe makhluk toh geutanyoe sendiri. Untuk apa? "Liya'rafuni," supaya mereka itu mengenal Aku. Itu tujuan Allah geupeugét geutanyoe dan makhluk-makhluk jeuet taturi Gobnyan. Turi dalam bahasa Arab geukheun ma'rifah. Jadi geutanyoe hamba Allah, ureuëng beriman mesti beuna ilmu ma'rifah, ilmu turi Allah. Sebab tujuan Allah geupeugét geutanyoe beutaturi. Mana ureuëng tanyong? Bukankah Allah menciptakan kita untuk beribadah sebagaimana ayat? Dalam saboh ayat Allah mengatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah-Ku. Jadi tujuan menyembah, bukan tujuan untuk mengenal. Nyang meunan antara ayat Quran dengan hadis qudsi nyoe mu'aradah, muphom. Nah, betul. Rupari kon meunan geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah dalam kitab beliau Sirrul Asrar. Karena peue makna geutanyoe ibadat meunyoe hana meuturi deungon Allah. Makanya na ureuëng tanyong, sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyu a'malil afdal?" Teuh amalan yang paling afdal, ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Al-ilmu billah," ilmu mengenal Allah. Jadi sahabat-sahabat mundur, peue jawaban Rasulullah tanyong sahabat-sahabat lain, teuh amalan yang paling afdal? Rasulullah geujaweueb, ilmu turi Allah, al-ilmu billah. Hai, kadang kah salah deungoe. Nyang tatanyong amalan, geujaweueb ilmu. Amalan teuh nyang paling gét sigoe nyang gét teuh. Sahabat itu balik bertanya kepada Rasulullah, "Ayyul a'mal afdal ya Rasulullah?" Teuh amalan yang afdal ya Rasulullah? Rasulullah tetap menjawab, "Al-ilmu billah." Ilmu mengenal Allah, ilmu turi Allah. Maka sahabat nyoe geuwoe lom. Peue jawaban Rasulullah? Amalan paling gét meuturi deungon Allah. Hai tatanyong ilmu, tatanyong amalan, geujaweueb ilmu, ci jadang ruang geuteuk. Tanyong lom, "Ya Rasulullah, teuh amal yang paling gét?" Rasulullah menjawab, "Al-ilmu billah." Ilmu mengenal Allah. Karena pakon lagée nyan, amalan nyang le meunyoe hana meuturi deungon Allah, nyan hana arti. Sebaliknya, amal meunyoe geutanyoe ka meuturi deungon Allah, walaupun amalan miet, na arti, na makna. Karena maka jih dalam hadis lain disebut, "La yasihhul ibadah illa bi ma'rifati billah." Hana sah ibadat kecuali taturi Allah. Jadi itu bit hadis ureuëng Aceh. Hadis maja. Tapi blah di gampông teumah patong. Pakon teumah tika teumah masalah. Hana ituri Tuhan. Ditujuk-tujuk bak tika kong ngon diri jih. Tuhan hai turi. Padahai tanyoe sujud nyoe kepada Allah. Hana taturi Allah tu. Jadi, hanjeuet han lagée tanyoe meuturi deungon Allah. Maka jih geutanyoe nyoe geufardukan lé Allah Subhanahu wa Taala untuk mempelajari ilmu tauhid, untuk mengenal Allah melalui ilmu akal. Geutaturi akai geutanyoe beunormal ilée, geutaturi teuh nyang geukheun wajéb, Toh nyang geukheun mustahil, toh nyang geukheun harus, meunyoe normal akal, sesuai dengan kaedah-kaedah nyan. Kemudian, ka taturi nyang wajéb. Nyang wajéb bak Allah, bak akai padub boh. Nyang mustahil lawan wajéb padub boh. Nyang harus padub boh. Bak Nabi toh nyang wajéb, toh nyang mustahil, toh nyang, nyan banmandum nyan cara mengenal Allah melalui akal. Ya. Kemudian na ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Ha, ilmu tasawuf peue tujuan ilmu juga? Juga ilmu tata cara, metode cara mendekati Allah. Ilmu cara mengenal Allah dengan hati. Meunyoe ilmu tauhid, ilmu tauhid mengenal Allah ngon akal. Meunyoe ilmu tasawuf mengenal Allah dengan hati. Ha, han trép ngon akal mantong. Padit le ureueng dum ilmu tauhid putôh. Toh nyang wajéb jeuet nyan, toh nyang mustahil bak Allah. Putôh. Meunyoe tatanyong bak nyan, nyan dalil-dalil ijmali, dalil tafsili, ha, dalil aqli, dalil, peue na kheun naqli, beureh mandum. Ha? Tetapi seumayang hana. Tinggai seumayang. Kadang-kadang péng-péng gampông cok. Tipeu 20, carông ngon nyan, ngon geutanyoe. Ha, peue hana geuturi Allah ngon akai? Geuturi. Tapi pakon lagèe nyan? Han trép turi akai. Peue keusimpulan ilmu tauhid? Keusimpulan jih, la ilaha illallah. Ka lheueh taturi sifeut nyang wajéb, toh nyang mustahil, toh nyang harus. Dalil ijmali, dalil tafsili. Hai Teungku, peue keusimpulan? Keusimpulan jih, la ilaha illallah. Nyan ho neumé keusimpulan nyan? Hai kutuléh bak, kuyue lukis bak bintéh. Di rumoh ureueng kaya tuléh la ilaha illallah. Bak meuseujid la ilaha illallah Muhammadar Rasul. Ha, inan dah peuduek. Aksesoris jeuet untuk mengingat ureueng. Tapi pada hakikat jih la ilaha illallah nyan pato lam até. Bèk lam utak khong lam akai. Kesimpulan tauhid, la ilaha illallah. Ha, cak, tarik dari nah. La ilaha illallah. Pato lam hati kalbi. Sehingga meresap di hati. Oh, hana Tuhan selain Allah. Terasa na Tuhan. Hana ragu na Tuhan. Pakon? Biet-biet kutunyom na Tuhan. Pakon? Wujud lôn, wujud majazi. Wujud Allah, wujud hakiki. Meunyoe hana Tuhan, meunyoe hana Tuhan, hana geudah. Nyan dalam ilmu tauhid nyan, tapi merasakan wujud Allah sehingga fana fillah. Fana dalam, peue na kheun, dalam cinta kepada Allah. Fana dalam mahabbah. Sehingga ureueng-ureueng nyoe, nyoe iman, terjadilah iman yang sangat kuat. Sehingga menghasilkan karya-karya ibadah yang diinginkan oleh Allah sesuai dengan Quran dan Sunnah. Tapi meunyoe seukira hana hati tanyoe hana nyan, hana lom nama Allah, hana mantap, nyoe tameuapok dalam urusan agama. Karena pakon? Meunyoe na ulama geukheun ulama, kon ulama yang menyangkut dengan ilmu hati. Maka oleh karena nyan, geutanyoe tapelajari tentang Allah nyoe melalui ilmu hati, yakni ilmu tasawuf, ilmu tarikh. Maka geugabong lé ulama-ulama inoe, meunyoe tasawuf geupeukawin tasawuf ngon tauhid, hukum tauhid tasawuf. Mak seubeutôi jih ban lhèe boh laju. Hana ban lhèe boh jih. Karena tauhid, fiqah, tasawuf nyan hanjeuet berpisah. Hanjeuet berpisah. Karena tauhid ngon fiqah, nyan syariat, sementara ilmu hakikat, ilmu tasawuf nyan ilmu hakikat. Jadi syariat ngon hakikat nyan hana berpisah. So nyang pisah antara syariat ngon hakikat, Nyan ureuëng nyan jeuet keu kafé. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Soe nyang meuhimpun antara syariat ngon hakikat, nyan baru tahkok ureuëng nyan agama, nyan pasti agama. Bék katuri Allah, hati pun ka trok tingkat fana, tapi seumayang hana. Nyan hanjeuet ngon, nyan ureuëng sesat beutôi. Makanya kheun Imam Al-Asy'ari, "Tariqatuna muqayyatun bil kitabi was sunnati." Di tarekat kamoe nyoe meukaét dengan, terkait dengan Quran dan Sunnah. Hana terlepas. Jadi geutanyoe, geukheun lam inan bahwa Quran nyan ibarat sayeuep blah uneut, sunnah nyan sayeuep blah wie, maka beurangkat peue jak bak Allah. Jak bak Allah, menuju Allah, dan jaroe geutanyoe dalam genggaman Rasulullah. Peue makna jih? Tanyoe hana geucap Rasulullah nyang kon umat lôn. Nyoe umat lôn seumayang, umat lôn ibadat. Tanyoe, nyoe meunan keusimpulan jih peue? Tanyoe, makin meutarekat nyoe, makin kuat melaksanakan syariat Allah. Makin tanyoe meutarekat, tatanturi dengan Allah, makin banyak zikir, makin kuat kita mengamalkan ibadat. Kon jiôh ibadat. Nyan bék salah-salah. Meunyoe leubeh mak nyan, nyan kon tasawuf, kon tasawuf Imam Ghazali. Kon tasawuf, tasawuf yang dibenarkan oleh agama. Nyoe na tasawuf hana pakai seumayang lé, na tasawuf hana pakai ibadat lé, nyan tasawuf sesat. Jadi tanyoe, meugurée, bék salah-salah piléh gurée. Gurée tarekat beuna iéleumé. Karena termasuk kheun sidroe ulama tasawuf, geuyue peujiôh, tapeujiôh oleh gata lhée droe ureuëng. Nyan bék tameungon ngon ureuëng nyan. Pertama, raja nyang lalai. Raja lalai. Raja lalai kiban? Lalai keudroe gobnyan, biarpun lé rakyat hana peduli. Sehingga dipat na ureuëng korupsi, hana peduli. Lalai keudroe, sehingga meurajalela korupsi. Nyan peujiôh. Jangankan taduek tapeugah haba bék ngon raja lagée nyan. Nyang pertama. Nyang keudua, tapeujiôh lé gata deungon qari nyang cari muka. Na ureuëng qari dum nyoe baca ayat, oh ma, paneuk panyang, faseh, makhrajul huruf. Gob, soe dang imum salah mandum bak gobnyan. Ya, nyan peujiôh ngon ureuëng lagée nyan. Oh, tameugurée, peureulée meugurée, teungoh hati-hati meugurée lagée nyan. Kalau peureulée bék meugurée ureuëng lagée nyan. Aduh, tanyoe jeuet, tanyoe-tanyoe lagée nyan. Lanjut ngon ureuëng laén. Nah, kemudian nyang keulhée adalah jauhkan olehmu dari ulama-ulama tasawuf nyang bodoh. Bék hana muphom teuh syariat, teuh tarekat, teuh hakikat, teuh makrifat. Nyan hati-hati tanyoe bak cok iéleumé nyoe dan meunan cit tarekat itu adalah salah saboh jalan zikir, metode zikir yang musti bersambung sanad, tasalsul hingga trok bak Abu Bakar, dan meunan cit ataupun trok bak Saidina Ali dari Rasulullah, dari Jibril, daripada Allah. Jadi meunyoe na tarekat, nyoe teungku nyoe pat neucok dari pulan, pulan pat neucok. Oh, gurée ulôn tuan dari, bék takheun peue laén. Dari Nabi Khidir. Nabi Khidir nyoe nabi tanyoe peue kon? Nabi gobnyan, gobnyan nabi, bahkan diikhtilafkan gobnyan rasul. Meunyoe rasul teumpat syariat, meunyoe Nabi Khidir, nabi. Nabi. Gobnyan untuk amal keudroe, kon untuk peutrok bak ureuëng laén. Kalau tarekat mesti bersambung kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah. Oh, cit lôn teurimong lôn dari Syekh Abdul, oh, dari Nabi Khidir. Amai keudroe. Amai keudroe. Amai keudroe. Oh, meutujoh jok keuluwarga. Seubatas nyan mantong. Meutamong nyan istilah jih terserah geuamai. Tetapi keu tarekat hana beusambung silsilah nyang paling peugah. Tarekat mu'tabarah adalah tarekat yang bersambung sanad kepada Rasulullah. Lôn tuan lôn duek, lôn gurée ngon teumasok cit ngon Abu Profesor. Lôn duek lôn tanyong bak beliau. Salah saboh pertanyaan yang mengesankan pada beliau, "Abu, kon nyoe tarekat itu, silsilah tarekat saban dengan silsilah para perawi hadis?" Beutôi. Kalau hadis harus sesuai matan, meunan cit perawi-perawi jih, sanad-sanad jih. Meunan keu tarekat, tarekat sesuai matannya, peue makna jih hana mubah, hanjeuet ubah-ubah tarekat nyan. Meusaboh kalimat hanjeuet ubah hingga trok lagée geuteurimong dari gurée-gurée, meunan cit trok bak tanyoe bék ubah-ubah. Walaupun apapun tarekat, teumasok tarekat Samadiyah nyoe jih, tarekat Yasin, bék ubah-ubah, hanjeuet ubah-ubah. Bék tateumé lam hadis. Jadi na nyang ubah meunan. Dalam tarekat nyan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai si meuratéb la ilaha illallah. Tiba-tiba meuteumé gobnyan lam tafsir, kalau lam tafsir. Hana sempurna la ilaha illallah kecuali beutasambong Muhammadar Rasulullah. Teungoh meuubah teuk dia. La, mulai malam nyoe meuratéb, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kamu ubah nyang saboh-saboh tarekat, hai pakon ka lagée ka laén. Na lam tafsir. Jadi tarekat ini kon ata lam Quran, lam hadis, bahasa tadi, tapi didukung oleh Quran dan hadis, terkait dengan Quran dan hadis, tetapi nyoe langsung tateurimong dari Rasulullah, kiban geujok lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saban ngon hadis, hanjeuet tamah, hanjeuet kureueng. Dan para perawinya, kalau istilah hadis, para ahli silsilah gurée-gurée nyoe harus bersambung sanad ngon Rasulullah. Meunyoe hana meusambong, kalau hadis, hadis maqtu', hana bersambung, itu tidak diterima. Hadis itu hadis dhaif. Bahkan hadis nyan hadis pernah mardud, tertolak. Jadi, ya, tarekat ini sesuatu yang langsung dari gurée-gurée trok bak Rasulullah. Hana tamah-tamah, hana kureueng, hana ubah-ubah. Jika ubah, nyan ka kureueng beureukat. Maka oleh karena nyan, syukur alhamdulillah, ureuëng-ureuëng nyang meuteumé tarekat nyan.